Tribunál aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu ho inisiál D, nu'udar jerente ba atividade scam call center. Enkuantu arguidu na'in 60 tribunál aplika medida koasaun aprezentasaun periódika no medida koasaun kada ema ida dolar 2500. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, liuhusi prosesu primeiru interrogatóriu, hatún despexu hodi aplika medida koasaun prizaun preventiva ba jerente atividade scam call center ho inisiál D no ba arguidu na'in 60. Tribunál aplika medida koasaun aprezentasaun periódika no aplika medida koasaun dolar 2500 kada ema ida. Liuhusi prosesu despexu ne'e, juíza deklara, durante prosesu la'o, arguidu na'in 59 hili direitu nonook, no arguidu na'in rua mak hili direitu ko'alia. Tanba ne'e, arguidu ho inisiál D, tanba nia rasik mak jerente scam call center ne'e. Enkuantu ba arguidu na'in 60, tribunál aplika medida koasaun aprezentasaun periódika kada semana ida dala ida iha postu polísia ne'ebé mak besik. No mós aplika medida koasaun ba kada arguidu ho osan dolar 2500 durante loron 10 nia laran. Antes ne'e iha alegasaun Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu ho inisiál D, nu'udar jerente ba atividade scam call center, no nia mak selu hotu arguidu sira seluk. No parte defeza husu tribunál atu aplika medida koasaun aprezentasaun periódika no aplika medida koasaun ho osan dolar 10,000 ba arguidu ho inisiál D, enkuantu ba arguidu na'in 60 husu tribunál atu aplika medida koasaun aprezentasaun periódika no aplika medida koasaun ho osan menus husi dolar 2000 ba arguidu na'in 60. Arguidu sira lori ba iha tribunál, Ministériu Públiku promove ho krime haat, mak hanesan krime brankeamentu kapitais, ne'ebé previstu iha artigu 313, krime jogu ilísitu online, ne'ebé previstu iha artigu 322, krime asosiasaun kriminoza, ne'ebé previstu iha artigu 188, no krime fraude fiskál, ne'ebé previstu iha artigu 314 husi Kódigu Penál Timor-Leste. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.